sokāraṃ karissati, aggi na sokāraṃ karissati, na udakena sokāraṃ karissati, na vati nisessakkena sokāraṃ karissati, na nāgena sokāraṃ karissati, na rogena sokāraṃ karissati, na byādhina sokāraṃ karissati, na tattha saṅkhataṃ bhavissati, na pāpāsantaṃ saṅkhataṃ bhavissati, na saddhaṃ santasaṅkhataṃ bhavissati, na sorabhañjasaṅkhataṃ bhavissati, na jivhāsantasaṅkhataṃ bhavissati, na manīsattasaṅkhataṃ bhavissati, na bhavaggasaṅkhataṃ bhavissati, atha uttaraṃ na labhissati, guttiyā laddhāya avissāya suvihiṃsāya, bhiyyo uttaraṃ